Odio la nieve. No como la mayoría de la gente odia la incomodidad de palear la nieve en la entrada de su casa o el aguijón del viento helado atravesando sus bufandas. No como alguien que se queja cuando su viaje matutino al trabajo se hace casi imposible, o cuando sus zapatos favoritos se empapan, dejando sus calcetines húmedos y fríos. No, mi odio es más profundo que eso. Profundo. Hasta la médula. Instalándose en las grietas de mis costillas como escarcha que nunca se derrite. A la mayoría de la gente le encanta la nieve. La reciben con agrado, incluso la anhelan. Sus rostros se iluminan en cuanto caen los primeros copos, delicados como susurros, como si el mundo mismo estuviera cantando una nana olvidada. La nieve es mágica para ellos. Una promesa cristalina de risas, peleas de bolas de nieve, trineos, chocolate caliente y mejillas sonrosadas. Es pura. Es suave. Cubre el mundo con una ilusión de paz, aquietándolo todo bajo su gélido tacto. Pero la nieve ya sé, no es pura. No es suave. Y es todo menos pacífica. Para mí, la nieve es pesada. No es ingrávida. No es suave. Oprime. Sofocante. Implacable. Es un frío tan denso que se abre paso hasta el pecho y se queda ahí, latiendo con un ritmo gélido. La nieve entierra, no cubre. No hace desaparecer las cosas. Las preserva, las atrapa bajo capas de quietud velada donde no pueden descomponerse, moverse, ni respirar. Hoy cayó la primera nevada. Lo supe incluso antes de abrir los ojos. El aire de la habitación era diferente. Más nítido. La tenue luz que se filtraba por las cortinas teñida de ese brillo enfermizo que solo se produce cuando la nieve cubre el suelo. Por un momento, me quedé tumbada en la cama, mirando al techo, con el corazón latiéndome lenta y pesadamente. Entonces me obligué a mirar. Descorrí la cortina con dedos temblorosos. La tela estaba más fría de lo que debía estar. Y allí estaba. Suaves copos blancos cayendo perezosamente del cielo, girando y formando espirales como burlándose de mí con su inocencia. El mundo exterior ya estaba cubierto de una capa blanca intacta, de esas en las que los niños no pueden resistirse a sumergirse, con sus risas resonando mientras arruinan la superficie prístina con ángeles de nieve y huellas. Me quedé allí, agarrado al alféizar de la ventana, como si fuera lo único que me conectaba con la realidad, contemplando la escena al otro lado del cristal. Los hijos de mis vecinos ya estaban afuera. Sus abrigos y gorros brillantes contrastando con el paisaje apagado. Chillaban y reían, empujándose y lanzando nieve al aire como confeti. Su alegría era tangible, contagiosa, pero no me llegaba. Nunca lo hace, porque para mí, la nieve no es alegría. No es inocencia, ni magia, ni nostalgia. Es asfixiante. Se está ahogando. La nieve significa muerte. Lo significa él. Me aparté de la ventana antes de que los recuerdos pudieran salir de donde los había enterrado, empujándolos de vuelta a los rincones oscuros de mi mente, donde pertenecían. Pero no importaba. Nunca importa. La nieve tiene una forma de sacarlo todo de su escondite, sin importar lo profundo que lo hayas enterrado. Odio la nieve, pero odio más el hielo, y patinar. Dios, odio patinar. Mis amigos nunca entienden por qué siempre tengo una excusa preparada cuando me invitan a la pista de hielo. Piensan que soy torpe o tímido, que no quiero avergonzarme cayéndome en el hielo. No saben que no he puesto un pie en un lago congelado en años. No desde aquel día, el día que dejé morir a mi hermano. Verás. El hielo es como la nieve. Miente. Es cruel. Engañoso y no le importas. No le importa quién eres ni qué amas. Se agrietará bajo tus pies de todas formas. Me encantaba, ¿sabes? Patinar sobre hielo. Me encantaba cómo el aire se sentía más frío en el lago, más cortante contra mis mejillas mientras mis patines se deslizaban sobre la superficie. Me encantaba el sonido de las cuchillas cortando el hielo, cómo resonaba en el aire invernal. Me hacía sentir libre, ingrávido, como si pudiera correr más rápido que cualquier cosa. Hasta que no pude. Ahora el solo pensarlo me da escalofríos. No del tipo bueno, del que te aprieta la garganta y te pincha la piel como agujas. Del que te recuerda que no eres libre. Y no importa cuánto corras, no puedes escapar de lo que ya llevas dentro. Debería haberlo sabido. Debería haberlo visto venir. Pero no lo hice. Lo repito constantemente, como una tira de película mal ensamblada. Fotogramas saltando, borrosos, dando tumbos. Nunca es igual. No exactamente. Mi memoria se retuerce y muta, deformándose con cada repetición hasta que no puedo distinguir qué es real y qué ha unido mi mente en su interminable y despiadado bucle. A veces veo su mano.
Pálida y temblorosa, sus dedos arañan la parte inferior del hielo, tan cerca que creo que podría tocarlos si extendiera la mano lo suficiente. Los veo raspar y resbalar, dejando tenues marcas en la superficie escarchada antes de desvanecerse en el agua negra. Otras veces, veo su rostro distorsionado. Fantasmal. Una pálida mancha bajo la capa helada. Sus ojos están abiertos, desorbitados, llenos de un terror que me atraviesa el alma. Su boca se abre y se cierra en movimientos desesperados y frenéticos, intentando gritar, intentando hablar. No puedo oírlo. El agua se traga cada sonido, silenciando sus gritos. Pero los siento. Siento las palabras arañándome el pecho, presionándome, sofocándome. Luego están los momentos en que él no está. En esos recuerdos, solo está el hielo. Ese agujero irregular y abierto, oscuro e infinito, como una herida tallada en el corazón del mismísimo invierno. El agua se agita bajo él, fría, resbaladiza y viva, llamándome. Lo miro fijamente durante lo que parecen horas. Esperando a que resurja. Esperando su mano. Su rostro. Su grito. Pero no llega nada. Solo el viento aullando en la extensión helada, los árboles gimiendo bajo el peso de la nieve y el vacío ensordecedor de un mundo sin él. Pero la peor versión, la que me atormenta mucho después de haber forzado los ojos a abrirlos, jadeando como si me estuviera ahogando. Esa es la versión en la que me veo. Estoy en la orilla. Simplemente ahí parado. Observando. En esa versión, no corro hacia el agujero. No me tiro al suelo para arañar el hielo, ni para gritar su nombre hasta desgarrarme la garganta. Ni siquiera me muevo. Simplemente estoy ahí, una silueta oscura y congelada, enmarcada por la nieve que cae. Mis brazos cuelgan flácidos a mis costados. Mi aliento empaña el aire en ráfagas superficiales. Mi sombra se extiende. Larga y extraña. Él se hunde, y yo estoy de pie. En ese recuerdo, ni siquiera lo intento. A veces, me digo a mí misma que esa versión no es real. Que es solo mi culpa jugándome una mala pasada, distorsionando lo que pasó y convirtiéndolo en algo peor de lo que fue. Pero otras veces, me pregunto. Me pregunto si mi mente intenta decirme algo. Como si intentara desentrañar la verdad de la maraña de miedo, dolor y frío. ¿Y si eso es lo que realmente pasó? ¿Y si no hice nada? ¿Y si me quedara allí, paralizado, mientras él se deslizaba en la oscuridad? Pienso en el frío. Cómo se te mete en los huesos. Cómo te ralentiza el cuerpo. Cómo vuelve tus pensamientos lentos y pesados como cemento húmedo. Quizás fue eso, un shock, una congelación mental, paralizándome. Pero por mucho que me lo diga, no parece suficiente. Porque la verdad es que no recuerdo haberme movido, ni entonces. Ni después. Solo recuerdo la nieve cayendo, silenciosa e interminable, borrándolo todo. Y el agujero en el hielo, negro y vacío, esperando tragarme por completo. Yo tenía 17 años. Jake 19. Mi hermano mayor, mi torturador, y también mi héroe. Era todo lo que yo no era. Valiente, salvaje y temerario. Siempre atrevido, siempre riendo, siempre animándome a seguir su ritmo. Jake era el tipo de chico que todos apreciaban. El que podía entrar en una habitación y apropiársela sin siquiera intentarlo. No solo vivía, consumía la vida. Lo odiaba por eso. Y también lo amaba por eso. Ese invierno, el lago se congeló pronto. La escarcha se pegaba a las ventanas como telarañas, el mundo exterior se asfixiaba bajo capas de blanco y silencio. A Jake se le ocurrió una idea. Como siempre. Estúpido, impulsivo e imposible de rechazar. Llegó a trompicones esa noche, borracho de cerveza barata y adrenalina, con las mejillas rojas de frío. Me agarró del brazo, arrastrándome del sofá donde intentaba ignorarlo. Vamos, Ethan. Dijo arrastrando las palabras, con una sonrisa aguda y mordaz. Vamos a ver el lago. Seguro que es duro como una roca. Le dije que no. Al menos, creo que lo hice. El recuerdo es borroso y fragmentado. Como una vieja fotografía rota y mal recompuesta. Quizás le dije que no. Quizás intenté repelerle, o quizás ni me molesté. Decirle que no a Jake era como gritarle en medio de una tormenta. Inútil, agotador, miedoso. Se burló con voz cantarina, alargando las palabras. ¿Qué es lo peor que podría pasar, eh? Quizás te dé coraje. Quizás te diviertas por una vez. Se rió cuando no respondí. Esa risa siempre me irritaba. Me punzaba en lo más profundo. Me hacía sentir pequeño e insignificante. Débil. Odiaba esa risa, pero sobre todo, odiaba lo mucho que me importaba lo que él pensara. Así que fui.
El lago era hermoso esa noche, de esa belleza que no debería existir. Estaba demasiado quieto, demasiado perfecto. La luna colgaba alta, fría y blanca, proyectando sobre el hielo un brillo antinatural. Las estrellas se reflejaban en su superficie como un segundo cielo, tan claras y definidas que casi parecían más reales que el de arriba. El aire era tan frío que parecía vivo, mordiéndome los pulmones, la cara, las yemas de los dedos. A Jay no le importaba. Nunca le había importado. Él pisó el hielo primero, con un leve crujido de sus botas. Recuerdo ese sonido. A veces resuena en mi cabeza. Agudo, rítmico, desvaneciéndose a medida que se alejaba. ¿Ves? Gritó, y su voz se oyó a través del vacío. Sólido como una roca. Dudé en el borde. Las puntas de mis botas rozando el hielo. El lago crujió bajo él, un sonido bajo y gutural que parecía provenir de lo más profundo de su corazón helado. No era una advertencia. Todavía no. Solo un susurro, un murmullo. Vamos, Ethan. Resonó la voz de Jake. Esta vez más fuerte. Más impaciente. No quería. Cada nervio de mi cuerpo me gritaba que me quedara donde estaba, que me diera la vuelta, que regresara. Pero entonces lo oí. Su voz en mi cabeza, las burlas, el ridículo, las palabras que siempre me habían herido más de lo debido. Así que di un paso adelante. Lo que pasó después. Es difícil de decir. Recuerdo destellos. Fragmentos. Pero cuando intento retenerlos, se escabullen. Como si intentara agarrar agua con las manos desnudas. Creo que corría. Riendo, quizá. Sus botas resbalaban contra el hielo en amplios y torpes arcos. Todavía puedo ver la sonrisa en su rostro. Esa sonrisa arrogante e imprudente que te daba ganas de golpearlo y seguirlo de una vez. Entonces, el sonido. Un crujido. Agudo y repentino. Hendiendo el aire como un disparo. Recuerdo que se quedó paralizado a medio paso. Su sonrisa vaciló y luego se desvaneció. Su cabeza se giró hacia mí y, por primera vez en mi vida, vi miedo en sus ojos. Creo que susurré su nombre. O tal vez lo grité. Tal vez no dije nada. Y entonces desapareció. El agua lo tragó tan rápido que no parecía real. En un momento, estaba allí. Más grande que la vida. Y al siguiente, no era nada. Solo un agujero irregular en el hielo, negro y abierto. Sé que me moví. Debí de haberlo hecho. Creo que caí de rodillas, arrastrándome hacia el agujero, con el hielo crujiendo bajo mí con cada cambio de peso. Creo que lo vi bajo la superficie, sus brazos agitándose, su rostro una mancha pálida y distorsionada en el agua oscura. Pero los detalles se difuminan. A veces recuerdo extender la mano, mis dedos rozando el borde del hielo. Recuerdo que me miraba, con los ojos abiertos, la boca abriéndose y cerrándose en súplicas frenéticas y silenciosas. Ayúdame. Otras veces, recuerdo estar de pie en la orilla, observando desde una distancia segura, con los pies congelados en el suelo. Me veo a mí mismo. Inmóvil, e inútil. Una sombra contra la nieve. ¿Cuál recuerdo es real? No lo sé. No puedo saberlo. Mi mente me juega malas pasadas, distorsiona la verdad hasta convertirla en algo irreconocible. Quizás intenta protegerme. O quizás me castiga. Lo único que sé con certeza es que no regresó. El hielo se cerró sobre él, lento y deliberado, como si el lago se lo tragara por completo. El silencio posterior fue sofocante. Absoluto. No recuerdo haberme levantado. No recuerdo haber regresado. Ni siquiera recuerdo cómo llegué a casa. Pero a veces, en mis sueños, oigo el hielo romperse. Oigo el agua agitarse, el gemido sordo y lastimero del lago al llevárselo. Y lo veo. Justo debajo de la superficie. Su mano extendiéndose hacia mí, sus ojos llenos de algo que no puedo nombrar. Y me pregunto, ¿lo dejé morir? Nunca encontraron su cuerpo. La policía estaba desconcertada. Dijeron que fue la corriente. Dijeron que el agua lo había arrastrado demasiado bajo el hielo como para recuperarse. Especularon que el deshielo había roto la superficie lo suficiente como para arrastrarlo más profundamente. Mucho más allá de donde el hielo se había agrietado. Lo llamaron un trágico accidente, solo otra historia de un invierno que salió mal, de un momento de imprudencia que costó una vida. Dijeron que volverían a buscar cuando el clima mejorara, pero nunca lo hicieron. La búsqueda se suspendió después de unas semanas. Lo atribuyeron a la mala suerte. La naturaleza. Dijeron, se lo había llevado. Nada más y nada menos. Nadie me cuestionó nunca. No necesitaban hacerlo. Yo era el hermano tranquilo. El que se quedaba en casa. Reservado. El que no era tan aventurero como Jake, el que no buscaba emociones fuertes ni corría riesgos.
El que siempre había sido el buen chico, el que nunca hacía nada malo. Nadie dudó de mí. ¿Por qué lo harían? Les dije que se había caído. Les dije que intenté salvarlo, pero no pude. Les dije que el hielo se había roto y que se hundió demasiado rápido. Que sucedió en un abrir y cerrar de ojos, antes de que pudiera hacer nada. Me creyeron. ¿Por qué no iban a creerme? La historia era bastante sencilla. Encajaba con la narrativa. Un accidente trágico. Una vida perdida. De esas cosas que pasan todos los años, algo que nadie puede detener. La gente lo superó rápidamente, como suele hacer la gente. Susurraron sus condolencias. Dijeron cosas como siento mucho su pérdida y me dejaron solo con mi culpa. Pero eso es lo que pasa con la culpa. Tiene una forma de instalarse dentro de uno, de supurar hasta convertirse en algo más oscuro. Algo que no puedes quitarte de encima. Pensé que sentiría alivio cuando terminara, una vez que la búsqueda terminara y las preguntas dejaran de surgir. Pensé que cuando cerraran el caso, podría olvidarlo. Fingir que nunca había sucedido. Pero no pude, no quería. La verdad es que quería que se fuera. Quería que se ahogara. Quería que el mundo dejara de girar a su alrededor. Quería que por fin cayera de ese pedestal al que yo nunca había podido llegar. Quería que sintiera miedo como yo, un miedo profundo y desgarrador. El tipo de miedo que te paraliza, que te deja paralizado cuando todo dentro de ti te grita que actúes. Pero no actué, ni siquiera sé si hubiera podido. Tal vez la verdad es que me paralicé, igual que cuando lo vi hundirse en el hielo. Pero la verdad es demasiado fea para admitirla. Demasiado cruda para soportarla. Intento alejarla, enterrarla bajo capas de tiempo y distancia, pero siempre está ahí. Siempre rondando en los bordes de mis pensamientos. Arrastrándose bajo la superficie como algo que no se queda muerto. No salté tras él. No intenté salvarlo. No recuerdo haber tomado la decisión. No recuerdo haber elegido conscientemente dar un paso atrás. Simplemente sucedió. Pero entonces recuerdo su rostro. La forma en que sus ojos se clavaron en los míos, abiertos por el pánico. Lo veo tan claramente ahora. Lo desesperado que parecía. Cómo sus manos me buscaban como si pensara que podía ayudarlo. Cómo me quedé allí, observando, mientras se hundía más, mientras la luz en sus ojos se apagaba. Todavía me pregunto si lo sabía. Si se dio cuenta de que podría haber hecho algo, de que podría haberlo salvado si simplemente hubiera tendido la mano. ¿Lo vio también en mis ojos? ¿Vio que no iba a intentarlo? No quería ser la débil. Ni con él. Ni con nadie. Y me repetía, una y otra vez, que estaba fuera de mi control. Que era el hielo, el agua, la corriente. Que no había nada que pudiera haber hecho. Pero a veces, en la oscuridad de la noche, cuando estoy solo y la casa está en silencio, vuelvo a oír su voz. Baja, apagada y distante diciendo, ayúdame. No sé si es algo que realmente oí o si es solo el eco de mi propia culpa distorsionando mis pensamientos, haciéndome creer que aún puedo oírlo. Pero no importa. El daño ya está hecho. El peso sigue ahí, y no puedo quitármelo de encima. No le dije a nadie la verdad. Nadie sabrá nunca qué pasó realmente esa noche. Y quizás sea lo mejor. Quizás prefiero vivir con la mentira que afrontar la realidad. A veces, creo verlo. No de la forma que esperarías. No como un fantasma que se desliza por las paredes o se queda en los rincones de las habitaciones. No. Es más sutil. Está en cómo se mueven las sombras cuando estoy solo. En el destello de luz que ilumina la superficie del hielo con la precisión justa, haciendo que parezca que algo se mueve debajo. A veces, está en las grietas, en cómo el hielo parece fracturarse y romperse por su propio peso. Como si se aferrara a algo justo debajo de la superficie. Y otras veces, está en los espacios entre los copos de nieve. Como si su presencia estuviera entretejida en cada copo que cae del cielo. No puedo escapar de él. Hay un espejo en el pasillo que no soporto mirar. Lo evito a toda costa. Pero a veces paso por delante de él de camino a la cocina o cuando estoy demasiado absorto en mis pensamientos. Cada vez que lo veo a él en lugar de a mí. Lo veo allí. En el cristal. Con el rostro pálido y distorsionado. Los ojos abiertos y vidriosos. Como la última imagen que debió de ver antes de hundirse en el agua. No es el rostro que recuerdo. Es algo más. Deformado, retorcido, como si el propio hielo hubiera estirado sus rasgos hasta convertirlos en algo irreconocible. Su reflejo me atormenta. No es como era antes, riendo, lleno de vida. No. Es como debió verse en esos últimos momentos, cuando se dio cuenta de que era demasiado tarde. La forma en que sus ojos debieron buscar los míos.
buscando la ayuda que nunca llegó. La forma en que sus dedos debieron raspar el hielo, intentando desesperadamente aferrarse. Siempre está observando. Siempre esperando. Sus ojos están fríos ahora. Vacíos. Como el lago que lo atrapó, como las aguas oscuras que lo tragaron por completo. Hay noches en que me despierto temblando. Y lo siento. Siento su mirada, pesada e implacable, observándome desde la oscuridad. A veces, cuando cierro los ojos, todavía puedo sentir su peso, presionándome. Sofocándome. Y a veces, juro que me habla. No con palabras. No como lo hace la gente. Sino de otras maneras. En susurros, en el crujido del hielo o al moverse bajo el peso del tiempo, en el aullido del viento que aúlla entre los árboles. Siempre es el mismo, siempre el mismo nombre, mi nombre. A veces, lo oigo con claridad. Como una respiración en mi oído, suave y lenta. Otras veces, es débil. Es un murmullo en el borde de mi mente. Fuera de mi alcance. Pero siempre está ahí. Siempre llamándome, preguntándome por qué. ¿Por qué no lo ayudé? ¿Por qué me quedé ahí parado? ¿Por qué no salté tras él? Nunca respondo. No puedo, porque sé la verdad. Y él también. Él sabe lo que hice. Lo que no hice. Puedo sentirlo en el silencio, en el aire, en el frío. Sabe que lo dejé morir, y ahora está aquí. Siempre aquí. Observando, esperando, recordándome. A veces, pienso que si tan solo pudiera disculparme, si tan solo pudiera decir las palabras, tal vez pararía. Tal vez me dejaría en paz. Tal vez podría volver a la normalidad. A como eran las cosas antes del lago, antes del hielo. Pero no puedo. No puedo decir las palabras. Porque no merezco perdón. Nunca lo merecí. Él también lo sabe. La verdad pende entre nosotros como el aire helado antes de una tormenta. Pesado, denso, sofocante. Está ahí en cada susurro, en cada ráfaga de viento que sacude las ventanas. Está en la nieve que cae, interminable y fría, como si el mundo mismo contuviera la respiración, esperando a que me enfrente a lo que he hecho. Y cada vez que me miro al espejo, cada vez que siento el frío en el aire, lo sé. Nunca dejará de atormentarme. Nunca dejará de preguntar por qué. Porque no fue el hielo lo que se lo llevó. No fue el agua. Fui yo. Nunca me fui. En realidad no. Pensé que podía enterrarlo todo, esconderlo bajo la nieve, fingir que era un recuerdo que se desvanecería con el tiempo. Pero la verdad es que nunca dejé de verlo hundirse. Nunca dejé de dejar que se ahogara. Ahora, lo siento en todas partes. En la nieve que cae, en los fríos espacios entre el silencio, en las sombras que se extienden demasiado en la oscuridad. Siempre ahí, siempre esperando. Observándome, esperando a que me hunda como él. Y un día, cuando el hielo se agriete de nuevo, no podré correr. Porque no fue solo su vida la que fue arrebatada esa noche. También fue la mía. Y ahora, pertenezco al lago.